Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Sinergi. Alhamdulillah ini kita kedatangan Kak Ida. Beliau adalah seorang perias pengantin dan juga memiliki restoran di Anjungan Sumatera Utara, TMII. Nah, beliau ingin testimoni produk Evitgo nih teman-teman, susu kambing nih ya. Nah, kita dengarkan nih bagaimana Kak Ida setelah Kak Ida menggunakan susu kambing, Kak Ida. Tadinya saya leher sakit, batuk-batuk, berdarah tuh. Minum nih langsung hilang. Langsung hilang ya, Kak? Hilang. Iya. Waktu minum ini sakit perut tuh. Iya. Dianjurin coba minum ini, bener ya minum. Iya. Minum 2 kapsul aja langsung hilang. Oh, 2 kapsul ya, Kak ya. Oh, yang Hapstro ya, Kak ya. Yang Hapstro ada di situ, Kak. Hapstro ya. Ini kan dia kan ya. Bukan itu, Kak, ada nih yang Hapstro. Ini ya vitamin apa Iya, ya? pertanian, Kak. Ini ya mana Hapstro, Pak Budi. Nah, yang ini ya, Kak. Iya, bener yang bawa jalan. Ah, itu gimana tuh, Kak, yang Hapstro yang Kakak minum? Sakit perut, mulus, buang-buang air nih. Buang-buang air, mules ya, Kak? Minum ini Pas minum Hapstro gimana, Kak? langsung hilang sakit perutnya. Langsung hilang. Berarti Kakak udah semakin yakin sama produk PTBS ya, Kak? Udah yakin. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan kita bisa sukses bersama di PTBS ya, Kak. Ya, sama-sama. Baik, salam sinergi, go berkah, no riba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.